Hello, RVA in thawngṭha a ngaitu le a zohtu vialte hna nak nak dam ko lai tiah zumhnak ngei. Nihin ah January ni 20 ni cawn ninga ni ah kan relmi cathiang te hi tlawmpal te van cheuh ṭhan ka duh. Hi a pakhatnak kan relmi hi Hebrew a ngan pariat a hme paruk in 13 tiang si lai i cucun thawngṭha kan relmi hi Marku a ngan pathum a hme 33 in 39 tiang kha si. I hi chung kan zoh tikah hi Hebrew cakuat kan zoh tikah hin Hebrew cakuat a ṭialtu pa nih hin Pathian le Israel miphun bia an i kam i zulh ding tuah ding vialte an i kammi chungah Pathian leikap in a tuah hngami cu a tlinh dih ko nain Israel miphun hna nih anmah tuah hnga dingmi anmah zulh hnga dingmi kha an rak tlinh kho lo, an rak tuah kho lo ruangah khan Pathian nih hi biakam hlun covenant hlun kha a rak hlawn. Cucaah kan si ahcun hi covenant a hlun ah Israel mi hna nih hi Pathian nawlbia kan zul an ti ko nain khan dawtnak, zaangfahnak le cun hi dinfelnak, Pathian hmai dinfelnak timi hi ngei loin khan a phung men sawsawh in khan an rak zulh caah khakha a tling lo, a hmaan lo tiin khan Bawipa Pathian nih a rak hlawt i Biakam Thar ah a Fapa Jesuh Khrih mediator timi kuzale a sinak thawngin le a rianṭuannak thawngin khan le amah pum aa peknak thawngin a thawngṭha bia chimnak in khan le dawtnak rian a ṭuannak thawngin khan covenant a thar kha Bawipa Pathian nih khan a tuah. Hi covenant a thar a tuahmi le a kong ṭhe phawmi hi zeitindah a kong ṭhe phaw kan ti tikah Mark a ngan pathum a hme 33 in 39 karlak kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi biakam thar a biakam vialte le ka tuah lai tim vialte hi tlinter awk caah khan amah nih a rak tuah lengah hmailei ah amah tamandaw ci timi lamkaltu hna Israel mi phunphun 12 kusa ah khan anmah can ah khan lamkaltu 12 kha a rak thim hna. Cu a thimmi hna chungah cun amah duh tein khan a rak thim mi hna an si timi kha kan theih. I ahohmanh nih Bawipa kaan zul ve lai tiah a timi kha si loin khan amah nih a duhmi kha a thim hna. Asiahcun kha a thimmi hna chungah khan amah duh tein a thimmi hna chungah Judah Iskariot zong aa tel ve ko ṭung tiah kan ti men ko lai. Sihmanhsehlaw 12 lakah pakhat te kha a si timi kha kan zoh tikah Pathian rianṭuannak le hi covenant a thar i rianṭuannak hi lamkaltu hna nih an tlin tinak kha a si. Hi hi an tlinnak cu zeidah a si? Tamandaw ci pawl i rian an ṭuannak Bawipa Jesuh Khrih vancung kai hnu i Bawipa Jesuh fial ning tein khan dawtnak zaangfahnak le hi terialnak cun a dongh tiang khan tisa ngeihnak in khan an rak ṭuan tikah Pathian simanking kha duhsah duhsah te khan an rak tlinh i biakam thar chungah hin le bupi tuanbia kan zoh tikah khin bupi tuanbia i rian an ṭuanmi vialte le hi tuan bupi thar chung i member vialte hi aho an si cun Israel miphun thar Pathian nih a thar in biakamnak a tuahmi miphun kha an si. Cucaah biakam thar i miphun thar hna nih Israel miphun thar hna nih hi Bawipa Jesuh Khrih a nawlbia ning tein dawtnak zaangfahnak kha a chikhan khan rian a rak ṭuan lengah an ṭuantu hnga dingmi noh lai hnga dingmi vialte zong kha hitihin nan rak ṭuan lai tiah a ti i. Letsinka nih an rak ṭuan tikah khan Bawipa Jesuh Khrih i Pathian i covenant a thar kha a tling ah khan a rak cang. A ṭha deuh, a thianghlim deuh, a ṭhawng deuh mi biakam thar ah khan a rak i cang. Cucaah nang le kei zong hi biakam thar timi New Covenant thar chungah cun Israel miphun phun thar chungah hin new member kan si ve. Hi member chungah kan um tikah hin kannih nih ṭhut sawsawh awk si maw a si lo. Israel miphun a hlun hna nih Pathian nawl kha an zulh duh lo. Cun an zulh zongah dawtnak zaangfahnak zeihmanh zeihmanh um lo. Pathian duhnak kha a tlin kho lo caah khan atu biakam thar timi hi a tuah i mah biakam thar i member thar hna cun nang kei nih a thar tein lungthin thar tein khan rian ṭuan ding kha kan si. Cucaah hi New Covenant timi Israel miphun thar chungah hin nang kei Pathian zumh awk tlak tein khan Pathian a nawlbia ning tein khan Bawipa Jesuh Khrih a kan fial ning tein khan a tuahtu a ṭuan khotu member in khan dir ve i zuam usih law ahohmanh amah rian a si timi hlei kha mi lawng kha rinh loin khan keimah zong hi bupi thar chungah hi biakam thar chungah aa telmi member ka si ve. Jesuh Khrih i pumpi chungah a tharmi ka si ve timi kha ruah in khan lungta tein khan bupi ṭhanchonak caah Bawipa Jesuh Khrih sunpar lianngannak caah khan ṭuan cio u si ti hi forh buin khan kan dong. Ka bia ka dongter. Bawipa Pathian nih a thar in thluachuah kan pe hram ko seh. Radio Veritas Asia, Hakahal in caan hmannak.